Ccà c'è l'ogghiu ca vi puttai di campagna Cattaggiruni, iè di chiddu bonu. Tiniti. Stati attenti, gna Nunzia, ca suddu l'ogghiu casca 'n terra è segnu di disgrazia e svintura. È comu quannu u lupu canta a la luna. Oh, stati tranquillu, zu Brasi, anzi assittàtivi ca vi dugnu tanticchiedda di vinu. E chi c'è, fu fistinu? Ma è di chiddu bonu? Certu. Certu ca vostru figghiu Turiddu misi a testa a postu. Era logicu ca pinsava a na sistemazioni. Picchì u sapiti, sulu non si sta bonu mancu 'n paradisu. E poi, dittu tra nui, a gna Santa di Massaru Cola è a fimmina giusta ppi iddu. Bedda, ducata, e macari ccu na bona doti. Ca sia fatta a vuluntà di Diu. Sia fatta a vuluntà di Diu. Pi vui, gna Santa, 'mpazzisciu, perdu lu sonnu e l'appititu. Chiacchiri. Vurrei essiri u figghiu di Vittorio Emanuele pi vi spusari. Vi manciassi comu u pani. Parrati tantu pi parrari. Ah, sull'anuri miu! Picchì non ci iti a diri a la gna Lola sti belli cosi? La gna Lola è na signorona. La gna Lola si maritau un re di corona ora. Ma iu non mi ni meritu un re di corona, cumpari Turiddu. Vui ni valiti 100 di Loli. E nni canusciu a unu ca non taliassi cchiù né a gna Lola e mancu u sa santu quannu ci siti vui. A gna Lola non è digna mancu di purtarivi i scarpi. A vulpa all'uva, quannu non ci potti arrivari, u sapiti chi dissi? Dissi: quantu siti duci, l'acinedda mia. Cumpari Turiddu, ssi manu mittitili ô postu, e chi? E chi vi scantati, ca vi manciu? Non mi scantu né di vui né do vostru Diu. E ca vostra matri era di Licudia, u sapemu. Aviti u sangu caudu. Vi manciassi cu l'occhi. E manciatimi cu l'occhi, ca muddichi non ni facemu. Ma intantu aiutatimi a ammazzunari sti sarmenti ca mi cascanu. Pi vui, gna Santa, mi 'mpunissi tutti sti casi. Spicciativi, ca i chiacchiri non ammazzunu sarmenti, ccà. Ma vui cu tutti chisti iti caminannu. Puttamili di ddà. Vi lu ripetu, gna Santa, su fussi riccu, mi circassi a una comu a vui. Ma io non sposerò mai un re di corona comu na gna Lola. Ma macari iu haiu na bona doti. Quannu u Signuri mi manna chiddu giustu, trova ssa bella sorpresa. Lo sappiamo che siete ricca, lo sappiamo. E allura su lu sapiti, spicciativi, ca ma patri nn'o veniri. Sciammasti lu me cori, o t'amu gioia. Gioia, iu senza tia non pozzu stari. Gioia, ca mi trasisti intra lu cori. Gioia, ca non ti pozzu cchiù scurdari. Sulu quannu è luntanu u cori brama, sulu quannu nun haiu vulissi aviri. Ora ca sugnu bedda e sistimata, chianciu. Chianciu pi la me scelta svinturata. Sacciu ca si malatu a la sciavia e di n'amuri ranni comu u mari, comu vulissi stari ansemi a tia, vicina, core a core, mano a mano. Ti pensu e m'arrivotu nta lu lettu, sula nni 'n lettu ranni e senza amuri, pi tia pirdissi a fidi e lu rispettu, pi tia lassassi l'oru e li curuni. Ah, e accussì l'amici vecchi non si salutunu cchiù. Beato chi può salutarvi. S'aviti intenzioni di salutarimi, u sapiti unni staiu di casa. Ma maritu è a fera, chê muli non c'è mai. Mi lassa sempre sula. Haiu a jiri a Francufonti pi na partita di vinu bonu. Siddu vuliti, u tempu u truvati. Siti u diavulu 'n corpu ci aviti. Siti u diavulu tentaturi. Ma pirchì vuliti ca perdu u sennu e a ragiuni, ah, pirchì? Io sugnu fruttu dell'albero buono, vi spettu stanotti. Vui siti u serpenti e u paradisu misi assemi. Stanotti. Stanotti. Oh, za Filomena, chi fa, spisa? Oggi è Pasqua e con la grazia di Dio. E di essiri, certu. Ma... Oh, cummari Santa! Chi fa, vi iti a cunfissari? Tu statti muta, pizzuta di na fimmina! Mi voli fari sicimintari sempri cu autra genti, sta. Ah, vatinni. Oh, gna Nunzia. Nenti miti, mi nni vaiu subitu. Dicitimi sultantu unni è vostru figghiu Turiddu. Affina a capu veni a cerca a ma figghiu. Ah, Signuri binidittu. Lu sai ca iu nna li vostri pastizzi non ci vogghiu trasiri. Ma non viditi chi facci ca haiu? Faciti comu Gesù Cristu cu Maria Maddalena. Dicitimi unni è vostru figghiu Turiddu. Iu a Francufonti a pigghiari na partita di vinu. No, non è veru. Assira a 2 uri di notti u vistunu ancora ccà, nnô paisi. Ma chi veni a diri? N casa n'ha turnatu stanotti. Veni, trasi intra. No, gna Nunzia. N casa vostra non ci pozzu trasiri. Oh, za Filomena, oggi chi è Pasqua e fannu paci soggiri e nori, n'amu a vasari macari nuautri. Viniti ccà, abbrazzamini. Ehi, chi faciti ladia! Parra, chi ci successi a ma figghiu Turiddu? Non gridate accussì forte, pi carità, gna Nunzia. Chi successi a ma figghiu? A 100 sordi su ti cuntenti, un aiutanti. No, no, e allura mi cuntentu ca mi mangiu ccà ma famigghia, almenu fazzu a Pasqua macari io. E chi? Siti senza cunfissata, gna Nunzia? Veni, veni ccà, Pippuzza, veni. Videmu st'ova. Avanti, va, ca oggi è Pasqua e mi ni pigghiu 12, però unu mi l'ha dari pi rialu. Veni. Trasi, mettili ddà, ddà, 'nsemi a l'autri. Attenta, attenta, non i rumpiri, accussì, adagiu, adagiu. Ah, brava accussì. Veni fora. Pecca i soddi, un pugnu di palanchi ti stai purtannu. Senti, senti, Pippuzza, veni ccà. Facemu un negoziu macari nuatri, veni ccà. Veni intra, videmu quantu mi puoi passari st'ova, videmu, taliamu. Parra, chi ci successi a ma figghiu Turiddu? Si pò sapiri chi è? Chi chiovu ca c'è nô ma cori. Ma annunca tu sai chi ci capitau? Ma unn'è gghiutu ca stanotti n'ha turnatu intra? Ma dimmillu, ma chi succidìu? Non ti sacciu. Chi è, gna Santa? Gna Nunzia, nn'aviti di chiddu bonu di sei soddi? Vaiu a vidiri, ma figghiu Turiddu mi l'havi a puttari i francufunti. Vostru figghiu Turiddu? Ma non è ancora ccà? U visti stamatina jiri i me patti. Non potta ancora u cappeddu abbassaieri. E intantu iti a vidiri su ci nn'è ancora, gna Nunzia. Si capisci, oramai siti di casa, gna Santa. Oh, cumpari Affiu! E chi siti vinutu a fari la Santa Pasqua cu la gna Lola vostra mugghieri? Almenu pê festi principali. Ah, chi fati? Ci viniti vui a la missa? Sì, sì, ora veni, ora veni. Oh, cumpari Affiu, chi è? U putissivu pigghiari 'n viaggiu pi Militeddu? Su gghiè pi dumani sì, zu Brasi. Oggi haiu vinutu pi passarimi a Pasqua cu ma mugghieri. È giustu si dici. Carnaluari fallu cu cu vuoi, Pasqua e Natali fallu cu li toi. E vostra mugghieri ca vi vidi sulu a Pasqua e Natali, chi è ca dici, nenti? E iu chi nni sacciu di chiddu ca dici ma mugghieri. U ma misteri è chiddu di fari u pitturali, diri a dritta e a manca pi l'amuri dô guadagnu. Chissu è megghiu di l'autru, cumpari Alfiu. Vi lu diciti dopu, quannu l'aviti bivutu. Tanta saluti vi faccia. Grazie, grazie. 18 soddi. Non è giustu però chiddu c'aviti dittu, cumpari Alfiu. Picchì vui aviti a mugghieri bedda e macari picciotta. Ma mugghieri sapi ca u birrittu u pottu a modu miu, ca ci pottu giudiziu pi idda e pi cu l'ha pirdutu macari. Iu i me ntaressi mi guardu iu, senza aviri bisognu di nuddu, e ô paisi u sanu tutti, grazie a Diu. Scanzatini, Signuri. Zà Filumena, vegnu, vegnu, aspittatimi, va. Cumpari Alfiu. Chiuttostu, itici a diri a vostra mugghieri ca sona la missa. Vegnu, vegnu. Ca sugnu cristianu puru iu, quantu guvernu i besti. Veniti, gna Nunzia. Pareva ca vi l'avate scurdatu. No, no, lassatimi cuntari i picciuli. 16, 17 e 18. Tanta saluti mi vi fanu. Brasi. Cumpari Alfiu, scusati. Ma unn'è ca l'ata vistu a ma figghiu Turiddu stanotti? Non ci diciti nenti. U visti a stamatina jiri i me patti ca curreva. Ma iddu non s'accossi di mia. Vuliti ca vu mannu su ncontru? No, non c'è bisognu, grazie. Comu vuliti. Chi mi facisti signali di starimi muta? Ma mi vuoi diri chi sta succedennu? Gna Nunzia. Ma chi c'è? A gna Lola, a mugghieri di cumpari Alfiu. E comu fazzu su ora Turiddu m'abbannuna, comu? Ma non pò essiri, ti sbagghi. Cumpari Alfiu sbagghiau puru iddu. Poi ci ni su tanti nna stu paisi ca portanu a birritta alla bersagliera. No, ca non si sbagghiau, era iddu, Turiddu. Ma tu com'è c'o sai? Lu sacciu. Cumpari Turiddu Prima di irisinni a surdatu, non s'amuriggiava cu la gna Lola? Beni, ma poi ô so ritornu, a truvau maritata cu cumpari Alfiu Licudianu, e si misi u cori nâ paci. Ma idda no! Idda non si lu misi lu cori in paci, gna Nunzia. Ma tu com'è ca sai sta cosa? Lu sacciu. Lu sacciu. Ca s'affacciava sempri ogni vota ca lu videva passari davanti a la mia casa e mi lu rubbava cu dd'occhi d'assassina, la scumunicata. E sparti circava di attaccari discursu dicennuci: "Cumpari Turiddu, chi ci viniti a fari di sti parti? Non sapiti ca non ci fu a vuluntà di Diu? Ora lassatimi stari ca sugnu tutta di me maritu." A vuluntà di Diu. A vuluntà di Diu era pi tintarlu. Iu, quannu lu sinteva cantari, pareva ca lu cori mi scattava di lu pettu. Iu eru na pazza, cummari Nunzia. Com'è ca puteva dirici di no quannu iddu mi diceva: "Apri, apri, Santuzza, s'è veru ca mi voi beni, apri." Comu fazzu ora? Comu fazzu ca sugnu in stu statu ca su sanu i ma frati mi ammazzanu chi sti stessi manu? Comu? Comu? Iddu nega tutti cosi. Ma d'amuri, ma d'amuri non m'ama cchiù, gna Nunzia, non m'ama cchiù. Iddu mi giurava ca c'era sulu iu pi iddu, c'era sulu iu. E ora? Ieri sira vinni a dirimi: "Santuzza, vaiu pi 'n sirviziu ca non nni pozzu fari a menu." Cu dda facci, cu dda facci tantu bona, tantu pietusa. Ah, Signuri, ma comu si po aviri nô cori u tradimentu di Giuda, ah, comu? Cu dda facci tantu bona, tantu pietusa.